Kito berito satu lagi, berito apo dio, rubo nge kito ni, เครือข่าย kito ni, Abe Waladi kito ni. Abe Waladi. Atau berito mari katonyo maso rayo ni baru ni. Kapung-kapung ado kegiate. Pengacaro kedai kopi hok sepe-sepe. Di mano? กิจกรรมชุมชนสัมพันธ์บ้านเปียะ. Ha. Piye mano Abe Waladi? Ha. Ado jugo apo Piye? Ha, di jale kito ni lah ni. Hok ambo nampok ni apo kore? Ha. Badu kukurnyo. Oh. Maso rayo ni, koyoknyo siadoh kukur, yo bagi duo kategori, lelaki denge perempue. Kupah-kupahnyo. Abe, adik nok gula hari ni. Mari be cakang. Oh, bersungguh ni. Be nok murih ke adik ko tu. Buke soro pak dale tu, yo ado jugo tu. Oh, tu ado pak ko. Ambo tok tahu mano pak ni. Badu-badu cepak sapo. Oh, cak ni. Be, tange dio tok se be doh. Be nok isi dale yo. Be pun sungguh doh adik nok wak woh mulung ni. Sungguh woh letih ngango adik. Be tahu doh tak adik ni letih tange mano. Nok buleh woh mulung soso. Ha, koyok, koyok. Kupah, kupah. Yo apo ore semuo? Satu, tigo, empat, limo ni. Ha, limo ore peserto. Limo ore peserto di dale kegiate ni. Oi, dio tok weh ore tino yo kukur doh. Be cakang sendiri. Ha, kerano be nampok kida tu doh. Kukur, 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 kukur sudoh. Ha, tok ni pulok doh. Ha, keno kukur cuci tu. Benang kito tukar lah. Dio tok ado doh. Kade-kade keno buahnyo hok kulik nyo isi mudo pun kukur lamo. Yo, yo ado ko hok kito nok kukur yo tok tergelupah tubik tu. Yo, yo lokoh tubik tu. Ha, kerano pukul 7 hok tu ni nampok sungguh yo lah, nok kukur langsung. Kukur, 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 kukur. Yo kak sini ke mano? Hok sudoh dulu. Ha? Sudoh banyok tu sudoh dulu kan, tu kan. Ore sudoh dulu, lepah tu buleh banyok suk. Ha, tu dio nampok kukur makan maso lamo jugo. Oh, belake koyok beloh, beloh, beloh. Adik kato, "Be, tak apolah. Sene hati kito gi beli woh mulung pulung ko." Dan jugo ni hok lelaki. Ha, hok lelaki kak umur 68 ni ado hok perempue. Oh, kalu dio gambar rayo ni. Rayo ni baru ni. Jadi benar dek aku. Hebat pun duduk sini ni kato Kapung Piye ni kato pakat perpadue satu awak dio. Kapung Piye, Kapung Piye. Ha, Kapung Piye ni duk mano awak ni? Awak tahu jugo Kapung Piye ni. Kapung Piye ni. Jadi nok katonyo, kawe, apo, cik-cik adik ni pun memberikan semangat. Jadi sebenarnyo awak percayo katonyo kapung tempat mano-mano pun ado kegiate semacam ni. Cumo hok ni ni jadi atau kito buleh mari tengok. Pun sudoh siap doh. Adik kato, oh, yo nok wak tu. Lagi. Pak, buke saat ni sudoh ni wak tupak. Adik tu ju apo doh? Buku tupak. Buku tupak. Kak tu, tengok lah, kito dulu lah. Wak, wak, keno kalah tak sudoh tupak ni. Kalu ambo cang jugo, cang make dio kok. Ha, ni ore terok, ore hok biaso wak sokmo. กองเชียร์ pakat cia di tepi tu, anok-anok tu. Makno katonyo saat ni kukurnyo. Oh, lepah tu yo ambek nyo, saat ni isi buh adi tupak. Oh, wak adi tupak. Kukurnyo. Oh, kukurnyo doh saat ni. Oh. Yo kukurnyo sudoh tu. Ambek nyo mari wak jadi bukuh tupak. Tewah atau buleh pete-pete. Ha, kalu satu ore tu buleh banyok, ore tu lah yang bene. Ha, tu dio maso tu tak ado royak, ore kato maso. Tupak ni jadi gabucu, gabucu tak tahu ni gaduh ni. Ha, gaduh tak ado doh. Yo ambek nyo saat ni isi-isi wak jadi tupak sudoh. Ha, kegiate semacam ni baik sekali weh adik akak weh. Kegiate setelah mano kito maso hok tak ado buleh jupo di dale keadae COVID-19 semacam ni, akak yo buleh. Ha, tu dio. Dan jugo dio ni wak ni samo denge di tadika dan jugo di bahagie anok yatim. Wak di sekolah tadika lah deh. Tadika. Oh, lepah doh tok ore tino pulo. Ha, tu ambo royak rupanya tu. Ambo tengok saat ni kato ore laki-laki, hok nampak dio ore tino derah ado tu sebab. Ore tino lebih derah lagi dio nok marah kabe dio. Letak sajo. Tak ado buat dio betek sajo. Nok marah tenang terlalu. Okey, semuo tu lah. Baiklah. Maso kito pun sudoh habih lah. Terimo kasih doh rakan kito Abe Waladi dan jugo penduduk Kapung Piye ni. Okey. Hata gambar mari. Ha, semuo suko ni.